Tá mar an eistát beag a bhíonn bhrú baile clé níl. Is an seo a bhí an céad éireacht in Éireann chun Lonnaíocht Lán-Ghaeilge a cruthú le bunú Páirc na Gaeltachta ag deireadh na 1950. Funny grúpa dá bhanam an Ghaedhealtacht an tugra agus bhí Seán Ó Cuill ar gcuine den daoine is mó le rá ann. Ag scríomhdá i bápar chun na Ghaeilge Fáinne an lei in 1924. Luaigh sé go raibh sé ar intin ag an eagraíocht baile beag Gaelach a thógáil. Bheadh rialacha nGaedhealtacht i bhaim agus é mar spruch acu céad take a thógáil agus é líne le lucht leabhartha na Gaeilge. Faoi 1926 bhí 15 acra tugadh ag Commissioner na Carthracht don Scéim ar an Ghaedheal go níomh cíos ar an talamh. Bheadh 10 dach le dógáil ar dús. Gurú tús oifigiúil leis an Scéim in 1928 ar lá éile Páirc na bliana sin chur Risteard Ó Maolchatha an Páirtí Cumann Cumann an Ghaedheal an chluch buin. Dáta sé, go tógh 8 tach, séipéil, gá scúil, Páirc imthe, Halle, Auckland agus Pictorna. An bhliain dar gcionn fog daoine isteach san eistát beag. Ach dumpaí dóchas ina édóchas go sciúpaí de bharr aspa chúnamh an stát. Nuair a dtír an Cumann tíochta go dógh bóithre chuig an eistát bualadh bóborthú. Thóg an bardas na bóithre ach bhí ar an Cumann an céad léis ag éile. Bhí talamh le taobh an eistát agus cín an roinn tíochta sa bhardas é a thuirt don Cumann tíochta eile, Cumann tíochta na stáit ar bhísí. Tugadh an talamh mar thimpeall an eistát an tíocht béarla agus slugú isteach na Gaeilgeoirí leis na béarlóirí mar thimpeall orthu. Mar sin, céir a léiríonn sé seo uilig. Léiríonn an achtra seo nach raibh an stát fiús na 1950 do riamh faoi Lonnaíochtaí Lán-Ghaeilge thógáil, nó dul an món an dí cholíne ag leibhéil an phobal. Bhí an roinn airgeadais i gcuine na Gaeilge an tús, agus níor déanú an inéistí a chuí a dubra mar seo. Úsáideadh an Gaeilge mar thiúmbal an chomadicus ag leibhéil an stát, seachas mar gléis réamhlódach a dtéad a cultúr meán agus sé a léithú na níine dheosú. Sé an scéal chéine é ó hinne le. Tá an Gaeltacht, an Gaelscoileacht agus na hagaraíochtaí pobal tachta ag míor ar inéistíochta ó rialtas bhaile clé. Bhair na Gael agus a gágúilthe foiimiú an muna níos. Bheith sásta dul in mulíon tacticí na heilsúlaíochta sibhialta agus spirid glúiseach cearta sibhialta na Gaeltachta. Mar is léirnis don déal nach bhfuil agóirí le cóchuige béisach an cardas fulatúil. Tá balta nua Lán-Ghaeilge de dhí an Ghaeltacht agus eistát agus blocárasán de Gael ag tastáis na Carthracha. Lonnaíochtaí Lán-Ghaeilge inis.